8 март халықаралық айыл-қыздар күні Беруней районында да жоғары дәрежеде белгіленіп өтілді. Пайызлы орында жайылған кең дәстүрхан атрапына районның нұрани аналары, халық қожалығының барлық тарауларынан белсенді айыл-қыздар, миннет алдыңғылары һәр бір мәхәлледен мұрат етіліп, оларға айрықша хүрмет іздет көрсетілді. Жергілікті әкімлік басшылары сөзге шыққандар атап өткеніндей, мәхәрдің ең гөзал, тәкірарланбас байрамы әзиз айыл-қыздарға әр қашанғыдан айрықша этібар менен басланады. Анаға тәзім, айылларға хүрмет қызларға шексіз итибар, мехір, әзелден халқымызға тән болған пазелет. Бүгін жәмиетте өзінің орнын тапқан, шаңырақта, перзент тәрбиясында да тәсірі үлкен, өз кәсібінде теңдей алып барып жетіскеліклерді қолға кіргізіп кетірген хаял қызларды заманымыз қаһармалары, тумарис, құмар аналардың әуләді деуімізге болады. Өзінің пидайы, минеті, ерскен жетіскеліклері, мемлекеттік һәм жәмиетлік істерде белсенділігі менен үлгі көрсеткен, мұнасып перзентлерді тәрбиелеп қамалға келтірген аналар аталып, байрам ләжі барысында оларға хошемет көрсетілді. Мұхтарам президентіміз таманынан біз аял қызларға яратылған шарт-шарайтлар жүдайын көп болып қысапланады. Беруней таманында 100 мыңнан артық қатын қызларымыз мәуджет болып, ұшбы қатын қызларымыз түрлі жабқаларда, жүмладан түрлі сақаларда бүгінгі күнде фаалият көрсетіп келмақта. Мана өлкемізді фасылар келінчәгі болмыш бахар хүкім сұрар екен, ilk kunlarında mutabar munis onaxonlarimizning bayramini keng nishonlamoqdamiz. Jumladan respublikamizning barcha hududida, tumanda, qolaversa har bir korxona va tashkilotlarda ushbu bayram ko'taringi ruhda nishonlanmoqda. Jumladan men sizlarni mana shu 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin dildan muborakbod qilaman. Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashining ibratli ayol ko'krak nishonini olishga muyassar bo'ldim. Nuroniy ayol qizlarga bergan ishonchi deb o'ylayman. Bundan keyin ham shu o'zlarimizning mehnatimizni ayamasdan, shu elimiz yurtimizga xizmat qilishdan hech qachon charchamaymiz. Barcha tumanimizdagi ayol qizlarimizni, barcha onaxonlarni shu bayrami 8 mart bayrami bilan tabriklayman. Bayram rayonlik madaniyat bo'limi xizmatkorlarining yoshlar qo'sham o'yinlari konsert bag'dorlamasiga ulasdi. Shou bag'dorlamalar menen yelide qiziqli o'tdi.